Сахабыт алгыстаах оһуора олохпут аргыһа буолуохтун. Өбүгэ ойуута мандара саха көбүөр. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа. Өрөспүүбүлүкэтээҕи тимир уустарын сойууһа. Сүрүн спонсор Саха Ковры хампаанньа. Өрөспүүбүлүкэтээҕи тимир уустарын сойууһа уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Тургутуу тимир уустара өрөспүүбүлүкэтээҕи телевизионнай күөн күрэспитин салгыы ыытан иһэбит доҕоттор. Ол курдук дьэ биһиэхэ бүгүн сүрдээх интириэһинэй, тынааһыннаах тургутуу ол эбэтэр оттон уустар икки ардыларыгар биллэринэн заруба диэн түһүмэхпит саҕаланар доҕоттор. Онон бары кэтээн, көрөн-истэн билэн олороҕут биһиэхэ сүүмэрдиир түһүмэх кэнниттэн 18 уус бу финальнай түһүмэхтэргэ тахсан киирсэ сылдьаллар. Онон дьэ бүгүн сүрдээх интэриэһинэй тынаһыннаах киирсиигэ уолаттаргытыгар ыалдьын кинилэри кытта бииргэ буолан диэн эһиэтини ыҥырыахпытын баҕарабыт. Биһиги бырайыакпыт сүрүн спонсорунан буолар Саха ковры тэрилтэ. Саха ыалын кутугар сүрүгэр киирэн сэҥээриини ылбыт сахалыы оһуордаах көбүөрдэри атыылыыр маҕаһыын аадырыстара Рыдзинского 39. Спонсордарбытынан буолаллар Уруу ювелирная компания 2016 сылтан дьэ кинилэр саха культуратын сиэрин-туомун тарҕатан өбүгэ үгэһин утумнуур сыаллаах үлэлиир компания буолар. Компания быйыл номнуо 10 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйдэрин бэлиэтиллэр. Уус Экспо саха быһаҕын уонна хомуһун маҕаһыына быйыл 15 сыллаах үбүлүөйдэрин бэлиэтиллэр. Биһиги партнердарбытынан буолаллар Уус Буруус өрөспүүбүлүкэ тутааччыларын бастыҥ мас материалынан хааччыйар сүрүн тэрилтэ. Эт, үүт, бэйэ аһын маҕаһыына, чөл ас чэгиэн турук, ону тэҥэ Эгопласт күннээҕи олоххо туттуллар пластиковай тэриллэр эһиэхэ түргэнник уонна хаачыстыбалаахтык оҥорон биэриэҕэ. Тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар кооперативтан үрүҥ ас үтүмэнин, эт ас дэлэгэйин, балык ас арааһын тиийэн де эһиги алаас астан ылыаххытын сөп доҕоттор. Кинилэр аадырыстара Дьокуускай куорат Пушкин аатынан уулусса уона буолар. Ону тэҥэ айылҕалыын алтыһар, айылҕаҕа сылдьар бултуур-алтыыр уолаттарга дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах, табыгастаах, үрдүк хаачыстыбалаах таҥаһы атыылыыр маҕаһыын Учур. Ити барыта дьэ Учурга бар доҕоттор. Түһүмэхпитигэр, тургутуубутугар дьоттон худьуйанан үлэлииллэр. Ол курдук Саха Республикатын Тимир уустарын сойууһун бэрэссэдээтэлэ, Арассыыйа норуотун маастара, ЮНЕСКО иһинэн худуоһунньуктар сойуустарын чилиэнэ, Арассыыйа үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ Роман Ильич Готовцев, Арассыыйа Тимир уустарын сойууһун чилиэнэ Саха Республикатын норуотун маастара, үөрэҕириитин туйгуна, Ил Дархан истипиэндийэтин хаһаайына, Мэҥэ Хаҥалас тимир уустарын түмсүүтүн салайааччыта Леонид Прокопьевич Говоров, Саха Республикатын норуотун маастара, Арассыыйа оружейниктарын гильдиятын чилиэнэ Александр Дмитриевич Данилов уонна биһиэхэҕэ бүгүн төрдүс худьуйаннан, ол эбэтэр уоннаттан независимый эксперт быһыытынан үлэлиэҕэ эдэр ыччат министрэ Петр Витальевич Шамаев. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бу тургутуу түһүмэхпит сүрдээх интириэһинэй уонна олус тынааһыннаах буолар. Онтон маарын этэн аһарбытым курдук, дьэ бу уустар икки ардыларыгар уонна оттон бүтүн Россияҕа улахан күрэхтэһиилэргэ маны заруба диэн ааттыылар. Ол курдук дьэ биһиэхэ уустарбыт кэлиэхтэрэ худьуйаларга тиийэн биилээхтэрин көрдөрөн бэлиэтээн дьэ толору эппиэттиир диэн көҥүл ылбыттарын кэннэ дьэ кинилэр бу ыйанан турар саптан саҕалыыллар. Дьэ бу манна барыта бэлиэтэнэн ыйылла сылдьар, маны дьэ бастаан быһа охсоллор, иккистээн маны быһа охсоллор, өскөтүн атын сиринэн оҕустаҕына, эбэтэр биир эрэ быстан маннык түстэҕинэ, хас биирдии сыыһа хамсаныыга биэстии күн да бириэмэлэригэр штраф эбиллэн иһиэҕэ. Ону дьэ биһиги худьуйаларбыт барытын көрөн-истэн, кэтээн манан сурунан иһиэхтэрэ. Ол кэннэ тута бу эриллэн, манна биһиэхэ дьэ станокка бэлэмнэнэн турар ыраас кумааҕыны, бу биэс устуука кумааҕыны маны дьэ бэлиэтэммит ыйыллыбыт сиринэн быһа охсуохтаахтар. Ол быһа охсоот тута бу манна кэлэннэр дьэ биһиэхэ бэлэмнэнэн турар станокка уруллубут бу хаптаһын маһы икки аҥардаах бэс маһы маны дьэ аҥардаан кэрдэн кэрдиэхтээхтэр быһа охсон кэрдээн аҥардыахтаахтар. Ол кэннэ бу станокка медиа уруллан турар биһиэхэ эрдэттэн бэлэмнэниллибит бу түөттээх кыракый брусокпутун буруус маһы маны дьэ эмиэ кэрдэн кыһан аҥаардыахтаахтар. Ол кэннэ бу турба иһигэр угуллан турар теннис остуол тенниһин мээчиги хаарыга бар. Ол саарык манна дьайаннаан түһэн истэҕинэ, Кыттааччы маны быһыта аҥардаан охсуохтаах. Өскөтүн таппатаҕына, бириэмэтигэр 5 күн биллэр. Ол кэннэ бу ыйанан турар ыраас аачытыыр кумааҕыны охсон аҥаардыахтаах. Өскөтүн быһа оҕуста ситэ алдьаммата, эбэтэр туллан түстэ 5 күн ыстараап. Уонна дьэ бүтэһик түһүмэҕинэн бу ыйанан турар уон аҕыстаах канааты быһа оҕуста даҕаны бириэмэ тута тохтуур. Онон дьэ биһиги кыттааччыларбытыгар ааттаах үчүгэй тынааһыннаах тургутуубутугар ситиһиини баҕарыахайын уонна оттон тута станокка бастакы кыттааччыны ыҥырабыт. Дьэ күндү көрөөччүлэр биһиги тургутуу түһүмэхпитин саҕалыыбыт уонна дьэ биһиэхэ түһүмэхпитин саҕалыаҕа Дьааҥыттан Сергей Потапов Тимир Ууһа кини биристэбиитэлэ Хандал Мордосов көрсүөхайын доҕоттор. Эрэ Хандал, паалыста. Туох хайдах оҥоһуллуохтааҕын туох ирдэбиллээх буоларын иһитиннэриэхтэрэ. Ирдэбилбит диэн бу клиногун уһуна 29 сантиметр диэн буолуохтаах. Халыҥа 8 миллиметр, кэтитэ 2 аҥар 3 сантиметр. 2 аҥартан үскэ дылы. Судьуйалар бэлэмнэр, кыттааччы бэлэм, бэлэмчэ! Дьара барда. Аха. Сөп. Дьара доҕоттор, Сергей Хантал Мордосов бу Сергей Потапов бадаайытын тургута сылдьар. Көрөргө курдук дьэ икки түһүмэҕин номнуо ааһан Оны көрөбүт курдук, Андал Мордосов бу бурусуокпутун кыракый бурусуога дьэ түөттэ-түөттээх маһы ортотунан инник аҥаардыахтаах кыһан. Олох ортотунан барыахтаах, онон до конца кыһан аҥаардыахтаах. Манна дьэ бириэмэ бара турар. Дьэ ол кэмҥэ Дьэ доҕоттор, аха. Стоп! Дьэ! Ытыс дохсун тыын бэлэхтээн биэрэхин Хандал Мордосов Сергей Потапов бадаайытын дьэ тургутан көрдө. Маннаттан хужиялар барытын көрө-истэ кэти маны олороллор. Маннаттан хужиялартан биир представитель кэлэн үлэ хаачыстыбатын көрүөхейин. Манна дьаттан ханнык хайа түгэҥҥэ штрафной бириэмэ эбиллэрин көрүөхпүт. Шаригар таппатах. Уонна бу бастаан бу туор биирин эмиэ таппатах. Сапка биэс, шарикка биэс. Оны бүттэ. Оны бүттэ штрафа. Онна эне жүйдү кылла. Уонна маны буста буста. Оча он. Он секунда. Штраф. Да. Эссе түргенник аха хапета. Икки шыпкылаахпын. 10 секунда. Та бэм ханаабар буллааны эссе түргенник барыха хапета диэн. Просто чэ долгуйан индиэххэ да кырдык бытааран айманан диэки хин бэйэбэр мөлтөх соҕус результат көрдөрдүм дии саныыбын. Дьэ, доҕоттор, салгыы баран иһэбит. Билигин көрсүөхэйин биһиги иккис кыттааччыбытын Хаҥалас улууһа Нөмүгү нэһилиэгиттэн Николай Пермяков. Николай, баалыста. Бэлэмнэннибит. Бэлэмчэ! Дэрэ доҕоттор, Николай Пермяков аттаах үчүгэйдик, аха. Көрөбүк Николай. Стоп! Стоп, время. Дәрә, товарищ судьялар, пожалуйста, кыттааччы баран бадаайыбытын Көрдөрөбүт дьоттон туттар тэрил бадаайы тургутууну ааспата диэн бар. Дьэ, ити курдук түгэннэр эмиэ буолуохтарын сөп. Төннөрүүтүн хаска төнүннэрбиккини арый төннүүтэ кыаттар. Аах баайла. Онур кырдьык. Ахпаты хаппылах. Уну төннөрүүтэ. Эй, торсион дьэ. Торсион шө баалла. Торсион дьэ ордуос тимир. Наһаа хаппыппалаах миэнэ. Бу бадаайы тургутуутугар бадаайым тургутуутун хомойуох иһин ааспата. Наһаа хаппыт дии санаатыбыт төннүүтүн мөлтөх оҥорбуппун душа хайыахпыт ону баарсыахпыт буолар буоллаа дии. Уолаттарга ситиһини. Көрсөбүт аныгыс кыттааччыбытын Горнай улууһа Мытаах нэһилиэгиттэн күн дьөһөгөй үрдүк өрөгөй көрсүөххэ. Итите ровно үс 15 эппеттир. Кыттааччы бэлэм, бириэмэ бэлэм, кудьуялар бэлэмнэр. Бэлэм! Ча! Дьэрэ бириэмэ барда, күн төһөгө үрдүк өрөгөй дьаһаҕалаата. Барытын быстар. Үчүгэйдик. Ойдон биэрбитэ үөрдэҕэ. Оннотон бу үгүс элбэх бириэмэни бу тургутууга дети хаптаһыммыт уонна бу дьэ бурусуокпут элбэх күүһү уонна бириэмэни эрэйэр. Дэ шарикпыт барда. Ааха турда. Стоп! Бириэмэ! Дьэ, ытыс дохсунтан бэлэхтээн миэҕэйин Горнай улууһа Мытаах нэһилиэгиттэн күн дьөһөгөй, үрдүк өрөгөй. Кураанах. Бартын быспыккын. Биир мүнүүтэ. 01. Үчүгэй. Уонна Биир штрафта. Биир штрафта. Бу күрэх қабыллааны мин хайаатым. Түшөйдүк кытынным диэхэнибин, ха? Бу маннык зарубаға бастакы кыттыым буолар. Ки бэйигэр бассар оҥоһуулаах буоллаҕына барыан өбөбүт диэн түмүккэ кэлдим. Ити курдук оннуттан бэйэм ошибкам диэн ити теннис мячига, шарига кыттарбата. Онно штрафтанным 5 секунда, че ол да буоллар ничего, баран иһэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит салгыы баран иэбит биһиэхэ тургутууну ааһарыгар станокпутугар, түһүмэхпитигэр ыҥырабыт Таатта улууһа Баайаҕа нэһилиэгиттэн Мандыр Уус уһуйуллааччыта, үөрэнээччитэ Феликс Шамаев көрсүөхэйин. Ыраас үчүгэй Аккуратно бади. Бу курдук биһиги устарбыт оҥорон аҕалбыт оҥоһуктарын дэ биһиги көҥүл Петр Петр Витальевич эдэр ыччат министерствотын министрэ бэйэтин дэлиитинэн тутан хабан көрөн сыаналыыр. Дьэ оннуттан тургутуубутун саҕалыыбыт. Бэлэм! Чэ! Бириэмэ барда. Тах үчүгэй түргэн тарҕан хамнанылар буоллулар. Ыалох. Улукманнык кын olur. О, wow, Офсайдты. Стоп! Дьэрэ доҕоттор истин эҕэрдэ болохтун Феликс Шамаев Таатта улууһа Баайаҕа нэһилиэгэ. Таппатах шарик таптарбатах. Пайданна дудибина. Сразу Нанда уохта. Тоҕус. Вот этиннер ыштыраптанны барты чүй. Эдэр ыччат министерствотын министригер көҥүл эксперпытыгар Петр Витальевич Шамаевка тылы береха. Дя, истиэхэй. Бу кэлбит конкурсаннартан самый аккуратный быһах диэн көрдүм мин бэйэм. Тас көрүҥүн уонна тимирин аахпакка. Онуттан наһаан хайда эрэ биир фамилиялаах буоламмын ыарыйдым. Тэҥҥэ хамсаһа олордум уонна ити тугу кэтэһэбин. Шариги табаллары. Кыттан таҕыстым үчүгэй баай күрэхтэһии. Пока бастыҥ бириэмэлээх иһэбин. Инники өссө кыттар уолаттарга ситиһиини баҕарабын. Биир штрафтанным. Өссө да элбэхтэ дьарыктаммытым буоллар табыам этэ диэн шарига. Дьэ доҕоттор көрсүөхэйин салгыы кыттааччыбытын Мэҥэ Хаҥалас улууһа Мэлдьэхси нэһилиэгиттэн Сергей Неустроев, паалыста дьэрэ Сергей. Он үс уга. Китите үскэ диэри батта. Сөп. Биттэ үөдэ кэлэн иһэллэр. Уккан. Удобный ба. Өтүҥ өптөөх оҕус. Эрэ бэлэм боллубут так. Бэлэм чэ! Эрэ барда, бириэмэ барда. Ста. Уккан. Ой ой ой. Дэ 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 дэ. Дьэ, ол кэмҥэ Евгений Устроев брусогун кыһан бүтэрдэ дьэ уонна мээчикпит. Опа! Барыта стос! Сергейгистин эҕэрдэ буолуохтун! Сергей дьаһаарга таппыккынан эҕэрдэлээн буолуо Эҕэрдэ буолуохтун, дьэ молодец. Удьуоларга туттарабын суола баар. Аһайбыт. Баар. Таппыт. Бириэмэтэ ыллаана 1 мүнүүтэ 15 секүндэ 13 сотай. Биир да страва оһох бастакыннан ааста. Анаабытым курдук кытынным, биир да штраба оһоҕуттан аастым. Результат үчүгэй диэххэ наада. Ким бэлэмнээх ол кыйды. Дьэ, доҕоттор салгыы баран иһэбит түһүлгэбитигэр станокпутугар диэхэ ыҥырабыт аныгыс кыттааччыбытын Мэҥэ Хаҥалас улууһа Доллуу нэһилиэгиттэн Айаал Карамзин көрсүөхэйин. Айаал баалыста удьуйаларга Кэтитэ үс угун уһуна 14. Чоппут эмиэ петтиир 7 миллиметр. Ааста. Эми чэпчэки баа курдук ханнар. Балансировката уһун баа диэтэххэ. Дьэ, удьуялар бэлэмнэр, бириэмэ бэлэм. Бэлэм! Чэ! Биири, иккитэ, иккини биирдэ. Мутугунан киирдэ буолла. Мутугунан киирдэ ровно. Мутук, мутук түбэстэ. Мутугунан барда дьэ. Мутугун ойунна. Дьэһүүрдээх элбэх бириэмэни уонна күүһү, сыраны эрэйэр түһүмэхтэрин оҥорон дьэ хаптаһыммытын кэрдээһини ааста уонна дьэ билигин бу бурсуугу аҥарданатта хайаатар даҕаны ол кэнниттэн шаригын дьэ быһа оҕуста даҕаны баабыта онтон санаата хаалар. Саба биир хаалла. Ани. Кумааҕыларбыт? Кумааҕылар. Экраҥҥа хаалла туохтаата да. Өҥкө. Кумааҕыта экраҥҥа Көрүөхпүт. Ага. Стоп! Время! Бастан кумааҕы быстыбыт да. Бастан бастан. Барбыт төбөтүттэн барбыт. Таарыйбатахпын. Чоҕуна хас туох болары? Кумааҕыга буспатах. Турар кумааҕыларбыт барыта быһыллыбыттар да. Кумааҕы. Бары быстыбыттар бытты бу. Шаригы хайата. Бу сап. Шарик уонна ол ыйанан турар кумааҕы. Үс. Барыта. 15. Ото бу үсүө батык тэринэн үсүө батык саҕалаата. Түргэн батык туттуулаах курдук этэ даҕаны Бу ыстырааба буоллаҕына үс ыстырааптанна. Толкуйа хаттаһаммытыгар буллаҕына мутук түбэһэн хаалла. Онтон биир өттө саҕарыйа сатаабытым. Син биир мутугар татия турда. Ону бу картыгытта илимэ эчэттим, мас быһахпар мас суора тураммын, хайыы тураммын уонна шарикпын таппатым. Онно тугун матугун өссө. Уонна хаппын, э токун аачтырыын быспатым. Быһам төбөтүн хайымстым. Онно вот үчүгэй. Уруку тохторга киирбэтим диэмин хайыы санаатым тутта. Маныска шүдү дьартынан бараммыт. Кэлэн күрэхтэһиэхпит. Дьэ, доҕоттор атастар, салгыы айаннаан истэхпит буолуохтун уонна дьэ биһиэхэ түһүлгэбитигэр ыҥырабыт Амма улууһа Соморсун нэһилиэгиттэн Николай Павлов көрсүөхэйин, баһаалыста. Уон түөрт аҥар өп эппиттэр. Бүгүн үчүгэй баадык халтыр гына суохтаабыт. Көрөр атын туох кэллэ. Ой, бу кэнэ олох Киһи кэрдэ турук. Модьуҥ киһи илиитин аһа токуруйма, долгуйбатым. Николай, тимири ханнык тимири? Хамыапты. Быйан шүдүк кетер. Дэ, худьялар бэлэмнэр, бириэмэ бэлэм, кыттааччыбыт бэлэм, бэлэм, чэ! Барда. Дьэрэ доҕоттор атастар. Олох үчүгэйдик баран иһэр. Дьэрэ аммалар хоморсуннар, күөх экранныҥы көрөн олорооччулар бу үчүгэйдик дьэ хаһыытаан ыһыытаан, күүстэ уохты уолга биэрин. Дэ, то бе уол Николай тута бу бурусуокпутун диэххэ олус түргэнник табыгастаахтык олус үчүгэйдик баран иһэр. Дьэ уонна шарик. Ой, ёлка, сылбырыс гына хаалла. Дьэ уонна стоп! Время! Дьэ, доҕоттор, олус үчүгэй. Олус үчүгэй ааһаһын буолла диэххэ наада. Уоннаттан дьэ Николай Павловка истин эҕэрдэ буолуохтун. Билигин дьэ худьялар көрөн истэн ааҕан суоттаан баран түмүгү этиэхтэрэ. Ханна барда? Үрдүн бес болар болла. Ааста куотта. Үрдүн бес. Суотай. Табыллыбатах. Бу Павлов Николай олох сирдик барда бу. Онон бастакы бириэмэтэ 4 секүндэ сүүрбэт түөрт этэ. Онно 5 секүндэ эбиллэн 405 секүндэ. Бу түһүмэххэ мөттөһүн Эндиттен аҕыйахта кыттыы буолан кыра да буолла бэлэм өттөн буолан да буоллар химмер ити мээчикпитигэр химми кэлэн сыыһа туробут ме 5 секүндэ шаптаахпыт ничего кыттыы үчүгэй тэҥҥэ Билигин түһүлгэҕэ киирэр Амма улууһа Сэргэ Бэс нэһилиэгиттэн Альберт Фомин көрсүөхэйин. Икки аҕыс 13 сөп. Икки аҕыс. Аамыт дьэрэкээн көстүүлээхтэ. Кыыңа ханныгын? Кыыныгыр мөй улах. Альберт туохха маны үчүгдүк эринэр быйаҕын дьоҥҥо көппөккүнэ. Үчүгэй. Бэлэм чэ! Дьэ барда доҕоттор. Дьэ Альберт Фомин олус тэтимнээхтик саҕалаата. Дьэ Альберт кытаат диэн буолар. Дьэ доҕор. Уонна ол кэмҥэ бу түһүмэҕи уустар бэйэлэрин иккардылары черенок диэн ааттыыллар мантыкаларын дьэ. Ол эбэтэр дьэ бу түөттэ-түөттээх кыракый дьэ бурусуок маһы черепное диэн хаттар Өйдөнөрдүк эттэххэ. Без секунды штраф Стоп! Дьэ, Стоп! Дэ доҕоттор атастар Альберт Фомиҥҥа истин эҕэрдэ буолуохтун. Шарикпыт котоку таптарбата диэн буолар. Үчүгэй. Бириэмэтэ төрдөн 5 секунда 12 десятай буолла. Биир ити шарикка биир ыстараптана. Шаригын таппата. Бэбэр үчүйдүк астым тын бэм көхпүнэн. Гамма ити бүтэһигэр ыксааммын кыратык тимиргэ эмиэ тургутан ыллым. Марван тимирдери иншуевич. Түһүлгэҕэ көрсүөхэйин Петр Олесов, пожалуйста, удьуяларга. Петр маны хайан да кэтэр быаҕын. Сүүрбэҕэ сантиметр диэтин да? Уһуна. Бэлэм! Чэ! Ол кэмҥэ Петр Олесов Черенокка кэллэ. Дьэ. Стоп! Дьэ, доҕоттор атастар. Табыллыбатах. Тарикка табыллыбата. Буну кумааҕыбыт быстыбата да. Кумааҕыбыт бу. Кумааҕы быстыбата, канат быстыбата. Төбаты кытында бириэмэтэ дьигинэн олох үчүгэй этэ. Мүнүүтэни кыайбат этэ. Оннуттан ыстарааба кумааҕыны, эриллэн турар кумааҕыны таппата уонна шаригын турар кумааҕытын быспата уонна канаатын быспата. Инньэ гынан 20 өкүндэ штрафтанан туран хас буллубут? Мүнүүтэ 18. Мүнүүтэ 18 алта суотай. Бу манныгы бастыгын барабын. Ол иһин баҕар та эрчиллибэтэҕим даҕаны хаҥа ити бу бастакыбын боруобалаатым. Аны сыыһам оттон билигин саамай элбэх. Тары иксаатым быһалаах. Дигин иһин нормально кумааҕы да быһыахха сөп этэ. Таккыыга ити канааппын сыыһа көрө сыыһа айан кэбистим чэ. Аны бэйэбэр үчүгэй уонна маннык туох буолбута наһаа үчүгэй. Уолаттарга ситиһиини. Тургутуу тимир устара күөн күрэспит бу ааттаах үчүгэй түһүмэҕэ манан түмүктэнэр. Күндү көрөөччүлэр эһигин нигитигэр билигин экраҥҥа таблица көстүөҕэ кыттааччыларбыт хайдах хас бириэмэнэн кыттыбыта тута көстүөҕэ. Онон күндү доҕоттор биһигини кытта бииргэ болун.